الأخوة الإيمانية مع الترجمة للغة الأندونيسية، محاضرة لشيخنا العلامة عبد العزيز بن يحيى البرعي حفظه الله، كانت في تاريخ 27 من شهر شوال لعام 38 و400 وألف الهجرة، ألقيت في أندونيسيا من ضمن الدورة العلمية التي أقيمت في عام 1438 للهجرة. وإليكم المادة المذكورة. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فيقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. امتدح الله كتابه بقوله: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. معنى أقوم أن الأمر من الأمور يكون قويما، يعني غاية في الاعتدال والاتزان وموافقة الصواب، والأقوم الذي هو أشد اعتدالا واستقامة. فالقرآن يهدي لكل أمر قويم، بل للتي هي أقوم. وهذا عام في جميع الجهات. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم في كل زمان. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم في كل مكان. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم في كل قضية. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم لكل الناس، للحاكم والمحكوم، للغني والفقير، للرجل والمرأة. إذا صار القرآن هاديا للتي هي أقوم في كل زمان ومكان وكل قضية ومع كل شخص، عموما من جميع الجهات. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. berkata Syekh Abdul Aziz Al-Barahi hafizahullah ta'ala wa mata'na bi hayatihi, setelah beliau memberikan mukadimah dengan pujian dan sanjungan kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau mengatakan, amma ba'du, setelah itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, yang artinya sesungguhnya Al-Quran ini menunjukkan kepada orang-orang jalan kepada jalan yang paling lurus dan memberi berita gembira kepada kaum mukminin yang mereka beramal dengan amalan-amalan yang saleh, mereka akan mendapatkan pahala yang besar. Allah Subhanahu wa taala memulai dan memuji kitabnya dengan firman-Nya, sesungguhnya Al-Quran ini adalah kitab yang menunjukkan kepada jalan yang lurus. Kepada jalan yang lurus maksudnya adalah jalan yang sangat lurus, jalan yang sangat lurus di dalam keadilan, di dalam penjelasan, dan di dalam segala hal. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kitabnya ini sebagai pedoman kepada jalan yang lurus, yang benar-benar lurus untuk menuju kepada keistiqomahan. Al-Quranul Karim memberikan hidayah kepada setiap orang yang ingin menempuhnya kepada jalan yang lurus, dan ini mencakup segala sisi,
Al-Quranul Karim ini menunjukkan kepada jalan yang lurus di dalam setiap waktu. Al-Quranul Karim ini menunjukkan kepada jalan yang lurus di dalam setiap tempat. Al-Quranul Karim ini menunjukkan kepada jalan yang lurus di dalam setiap keadaan dan kejadian. Al-Quranul Karim menunjukkan kepada jalan yang lurus untuk semua manusia. Apakah dia sebagai seorang hakim, ataukah dia sebagai seorang yang dihakimi? Apakah dia orang yang kaya atau dia orang yang fakir? Baik dia lelaki ataupun dia wanita. Al-Quranul Karim ketika dia menunjukkan kepada jalan yang lurus di dalam semua waktu dan tempat, di dalam segala kejadian dan segala keadaan. Dalam segala keadaan, maka ini menunjukkan bahwa Al-Quranul Karim menunjukkan kepada jalan yang lurus dari segala sisi. من تلك الأمور التي يهدي القرآن فيها للتي هي أقوم الأخوة الإيمانية، رابطة تجاوزت كل الروابط. فعلى سبيل المثال، من أين أنا ومن أين أنتم؟ بيني وبين بلادي وبلادكم آلاف الكيلوهات، ومع ذلك نشعر كأننا أبناء أب واحد، وكأنني وصلت بين إخواني وعشيرتي وأسرتي وأهلي. إنها الأخوة الإيمانية التي لا تعرف حدودا جغرافية ولا حدودا سياسية، فأخوة الإيمان تربط بين المؤمن والمؤمن في مشارق الأرض ومغاربها. وعلى سبيل المثال، بلال الحبشي وصهيب الرومي كل واحد من بلد، ومع ذلك هم في وسط الصحابة وهم يشعرون بأخوة الإيمان. فعمر بن الخطاب يقول: أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا. عمر الذي هو من سادات قريش يقول على بلال الحبشي: إنه سيدنا. إنها الأخوة الإيمانية. الناس يقسمون أنفسهم إلى قوميات: القومية العربية، القومية الفارسية، القومية الإفريقية، كذا وكذا. لكن نحن عندنا الأخوة الإيمانية التي آخت فيما بيننا وربطت فيما بيننا وجعلت المسلم يشعر بأخوة أخيه المسلم على ما أمر الله به ورسوله. Kemudian beliau mengatakan, dan dari sekian banyak perkara yang diajarkan oleh Al-Quran pada jalan yang lurus adalah persaudaraan di atas keimanan. Persaudaraan di atas keimanan adalah ikatan yang paling kuat dari segala model bentuk ikatan-ikatan yang ada. Sebagai contoh, saya dari mana, sedangkan kalian dari mana? Antara saya dengan kalian terbentang jarak yang sangat jauh, ribuan kilometer. Namun ketika aku berada di tengah-tengah kalian, aku merasakan kehadiranku ibarat seorang ayah dengan anaknya, ibarat seperti aku duduk dan berada di tengah saudara-saudaraku dan keluarga-keluargaku. Sesungguhnya ini tidak lain dan tidak bukan kecuali persaudaraan yang dibangun di atas keimanan, yang tidak melihat batasan-batasan tanah ataukah batasan-batasan politik. Ukhuwah imaniyah adalah ukhuwah persaudaraan yang mengikat seorang mukmin dengan mukmin yang lainnya dari seluruh penjuru dunia, apakah mereka berada dari daerah timur ataukah dari daerah barat. Sebagai contoh, kita mengenal siapa itu Bilal ibnu Rabah al-Habashi. Kita mengenal siapa itu Suhaib al-Rumi, yang ini dari daerah ini dan itu daerah itu. Tetapi beliau berdua hidup di tengah-tengah para sahabat dan mereka merasakan persaudaraan
dan sangat indah. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, Abu Bakar adalah tuan kami dan dia telah berjasa di dalam membebaskan tuan kami. Ini tidak lain dan tidak bukan adalah karena persaudaraan imaniyah. Ini semua karena ukhuwah imaniyah. Kita melihat keadaan manusia, kita melihat keadaan daerah ini dan itu. Ada mereka yang berasal dari daerah Arab, dari daerah Faransa dan lain sebagainya. Ada yang dari daerah Ibrahimiyah. Namun ini semuanya ketika dibangun di atas persaudaraan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah yang menjadikan kita semuanya saling bersaudara. Dengan itulah seorang muslim dia merasakan ukhuwah, merasakan persaudaraan antara dirinya dengan saudaranya yang lain di atas ukhuwah imaniyah. الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. معنى هذا أن الإنسان إذا آلمه جزء من جسده تفاعل بقية الألم من ألم ذلك العضو. فإذا آلمتك رجلك تشعر بأنك مريض من رأسك إلى قدمك، وهكذا إذا آلمتك يدك أو آلمك ظهرك أو غير ذلك، وربما أصابتك الحمى وربما لا تستطيع النوم. وهكذا المؤمن إذا شعر أن أخاه المسلم حصلت له مصيبة أو قضية فإنه يغتم لذلك ويتألم لألم أخيه المسلم، ويسعى إلى تخليصه من تلك الفتنة أو المشكلة التي هو نازل فيها، فهو يشاركه في مصابه ويخفف عنه آلامه. وترى المسلم شريكا لأخيه في أفراحه وفي أحزانه، إن كان عنده أمر يسره هنأه، وإن كان عنده أمر يحزنه خفف عنه المصاب وعزاه إن كان مات له قريب، وتعاون معه إن كان يحتاج إلى تعاون. هكذا ينبغي أن يكون حال المؤمنين كما سمعتم في الحديث. Kemudian beliau mengatakan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, permisalan kaum mukminin di dalam kasih sayang dan persaudaraan mereka satu dengan yang lainnya ibarat satu tubuh. Seandainya salah satu dari bagian anggota tubuh tersebut sakit, maka akan menarik anggota tubuh yang lain untuk merasakan sakit bersama, apakah dengan penyakit demam ataukah tidak bisa tidur. Makna ini adalah seorang manusia, seandainya dia merasa sakit di dalam salah satu dari bagian tubuhnya, maka sakit itu akan merembet dan akan kembali kepada bagian-bagian tubuh yang lain. Apakah di kakinya dia sakit, pasti dia akan merasakan sakitnya di kepalanya, ataukah di tangannya, ataukah di punggungnya dan lain sebagainya. Begitulah permisalan seorang mukmin. Seandainya engkau terkena, bahkan engkau terkena penyakit demam ataukah engkau tidak bisa tidur, begitulah seorang mukmin. Seandainya dia merasa dari saudaranya se-Islam ditimpa dengan sebuah musibah, maka dia akan merasakan kesedihan bersama dengan kesedihan saudaranya. Dia akan merasa sakit ketika melihat saudaranya se-Islam sakit, dan dia akan berusaha untuk menghilangkan penyakit tersebut dari saudaranya. Dia akan berusaha meringankan beban yang diderita oleh saudaranya. Begitulah seorang muslim. Allah akan melihat seorang yang muslim yang sebenarnya, dia akan menjadi seorang yang berserikat atau bersama-sama dengan saudaranya, baik di dalam kesenangan ataupun di dalam kesusahan. Seandainya dia melihat saudaranya berada di dalam kegembiraan,
maka dia gembirakan dan dia berikan selamat terhadap kegembiraan tersebut. Seandainya dia melihat saudaranya diuji dengan musibah atau terkena sakit, maka dia ringankan sakitnya tersebut, dia hibur saudaranya. Seandainya dia butuh bantuan, maka dia akan bantu. Begitulah keadaan seorang mukmin antara satu dengan yang lainnya. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: إنما المؤمنون إخوة. هذه قاعدة جعلها الله عز وجل على المسلمين، وإنما في اللغة العربية تفيد الحصر، ومعناها ليس المؤمنون إلا إخوة، لا بد أن تتحقق فيهم أخوة الإيمان، إنما المؤمنون إخوة. وبناء على ذلك يتفرع عن هذه الأخوة كل ما يعنيها، وقد جمع ذلك النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بقوله: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. هذا شيء واسع وقاعدة عريضة ومنهج في التعامل الأخوي، وهذا مختصر لكل القضايا. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. هل تحب أن يكذب عليك أحد؟ إذا لا تكذب على أحد، أنت لا تحب أن يكذب عليك أحد. هل تحب أن يغشك أحد في بيع أو شراء؟ لا، إذا لا تغشن أحدا. هل تحب أن يؤذيك أحد في أهلك؟ إذا لا تؤذي أحدا في أهله. هل تحب أن أحدا يؤذي أولادك؟ إذا لا تؤذي أولادك. هل تحب أن يحسدك أحد؟ لا، إذا لا تحسد. هل تحب أن يظلمك أحد؟ الجواب لا، إذا لا تظلم. وعلى هذا فقس كما جاء في الحديث الآخر: وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه، يعني تعامل معهم مثل ما تحب أن يتعاملوا معك. Kemudian beliau mengatakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman di dalam ayatnya, sesungguhnya orang-orang yang beriman ini mereka bersaudara. Ketahuilah, ini adalah kaidah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kepada kaum mukminin di dalam persaudaraan mereka. Ini di dalam bahasa Arab adalah susunan yang terkandung di dalamnya pembatasan. Maknanya adalah tidaklah seorang mukmin kecuali dia harus bersaudara. Artinya wajib dan harus sterilisasi di tengah-tengah mereka persaudaraan. Oleh karena itu, bercabang dari kaidah tersebut tentang makna persaudaraan semua yang masuk di dalamnya. Oleh karena itu Nabi SAW telah menggambarkan gambaran persaudaraan itu dengan yang lebih jelas. Beliau bersabda yang artinya, tidak akan beriman seorang di antara kalian sampai dia mencintai kepada saudaranya apa yang dia cintai kepada dirinya sendiri. Ketahuilah, ini adalah kaidah yang luas. Ini kaidah yang sangat terbentang luas. Ini adalah kaidah di dalam persaudaraan, di dalam muamalah antara seseorang dengan temannya. Ini adalah kesimpulan dari semua kejadian yang dilalui seorang muslim. Tidak beriman seorang di antara kalian sampai kalian mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Apakah engkau suka saudaramu berdusta atas dirimu? Kalau engkau tidak suka, maka jangan engkau berdusta kepada saudaramu. Apakah engkau suka saudaramu menipu dirimu di dalam muamalah jual beli? Seandainya tidak, maka jangan engkau menipu saudaramu di dalam jual beli. Apakah engkau suka seseorang mengganggu keluargamu? Seandainya engkau tidak suka, maka jangan mengganggu saudara, jangan mengganggu keluarga saudara-saudaramu. Apakah engkau ingin ada seseorang mengganggu anak-anakmu? Seandainya engkau tidak mau, maka jangan engkau mengganggu anak-anak saudaramu. Apakah kamu ingin
ada seseorang menghasani dirimu dengan kenikmatan yang kau dapatkan. Seandainya kau tidak mau, maka jangan hasad kepada saudaramu. Apakah kamu ingin seseorang menzalimi dirimu dengan apa yang kau miliki? Seandainya kau tidak mau, maka jangan engkau menzalimi orang lain. Dan di atas kaidah itu kalian kiaskan dan samakan. Oleh karena itu Nabi SAW bersabda, yang artinya, maka hendaknya engkau bermuamalah dan mendatangi manusia dengan sesuai apa yang engkau ingin manusia datang kepada dirimu. Artinya, engkau bermuamalahlah kepada manusia seperti bagaimana manusia ingin mereka bermuamalah dengan dirimu. لو عملنا بمقتضى هذه الأدلة أن يحب الإنسان ما يحبه، أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه، والحديث الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. لو عملنا بمقتضى هذا لاستراح بعضنا من بعض ولأدى كل واحد حق أخيه، ولبذل كل إنسان ما توجه إليه وما كان حقا عليه. ما ستجد في المجتمع سارقا ولا ظالما ولا غشاشا ولا كذابا، ولا ستجد من يحتال في المحاكم أو يدور الأوراق أو يزور الشهود أو يبذل الرشوة للقضاة والمحامين ليحوز الحقوق إليه كذبا. ما يحتاج إلى هذا. أخوة الإيمان تمنع من ذلك، أخوة الإيمان تمنع ذلك، ولكن تقصير الناس في هذه الأخوة وفي حقوقها أوصلهم إلى هذا. جاء رجل شاب إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال: يا رسول الله، ائذن لي في الزنا. إذا الغلام أو الشاب قد علم أنه حرام، يحتاج إلى علاج آخر، فعالجه بقضية الأخوة. قال: أترضاه لأمك؟ قال: لا. قال: وكذلك الناس لا يرضونه لأمهاتهم. أترضاه لأختك؟ قال: لا. قال: وكذلك الناس لا يرضونه لأخواتهم. ثم ذكر له محارمه وهو يقول له: أترضاه لكذا، أترضاه كذا، وهو يقول: لا. قال: وأنا أتوب إلى الله. فوضع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يده على صدره ودعا له أن يطهر الله قلبه، فانصرف ذهنه عن الزنا. Kemudian beliau mengatakan, ketahuilah seandainya kita mengamalkan kandungan-kandungan dalil yang kita sebutkan di atas. Hadis yang pertama, tidak akan beriman seorang muslim sampai dia mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Dan juga hadis yang lain, dan hendaknya engkau itu mendatangi manusia seperti apa yang kau inginkan mereka mendatangi kepada dirimu. Seandainya engkau mengamalkan kandungan hadis di atas, maka ketahuilah setiap kita akan merasa tenang dengan yang lainnya. Dan sungguh, setiap manusia dia akan memberikan hak yang dimiliki oleh saudaranya kepadanya. Dan setiap manusia dia akan memberikan apa yang dibutuhkan atau apa yang mesti dimiliki oleh saudaranya. Engkau tidak akan didapatkan di dalam komunitas kalian seorang pencuri, atau seorang yang zalim, atau seorang yang dia menipu, atau seorang yang dia itu suka di dalam melakukan hilah di dalam mahkamah-mahkamah persidangan-persidangan. Dia membuat kedustaan di dalam persidangan-persidangan. Engkau tidak akan dapatkan di dalam komunitas kalian seorang yang dia memasukkan lembaran-lembaran tulisan atau surat-surat, atau dia memasukkan saksi dengan saksi palsu, atau dia menyuap kepada para hakim, kepada para pengacara untuk berdusta, untuk menzalimi saudaranya.
engkau tidak akan mendapatkan itu semuanya. Oleh karena itu, sungguh kita sangat butuh dengan persaudaraan di atas keimanan. Persaudaraan di atas keimanan akan menghalangi semua sifat-sifat yang buruk tersebut. Akan menghalangi sifat-sifat yang buruk tersebut. Oleh karena itu, pada suatu hari datang seorang lelaki kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian orang ini mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, izinkan aku untuk berzina." Seorang ini tahu bahwa zina itu haram. Namun dia meminta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam izin agar dia dibolehkan berzina. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melihat kejadian tersebut, beliau mengambil obat untuk menyadarkan pemuda tersebut dengan permasalahan persaudaraan. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan kepada pemuda itu, "Wahai pemuda, apakah kamu rida perbuatan zina itu terjadi kepada ibumu?" Dia menjawab tidak. Lalu Nabi mengatakan, "Apakah kamu rida perbuatan zina itu terjadi kepada saudarimu?" Pemuda itu mengatakan tidak. Lalu Nabi SAW mengatakan kepada pemuda itu, "Apakah kamu rida perbuatan zina itu terjadi kepada bibimu?" Kemudian Nabi SAW menyebutkan mahram dari pemuda tersebut, dan setiap disebut pemuda itu mengatakan tidak dan tidak. Kemudian pemuda itu mengatakan, "Ya Rasulullah, aku bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kemudian Nabi SAW meletakkan tangan beliau di dada pemuda tersebut, kemudian mendoakan pemuda itu dengan kebaikan, sampai akhirnya Allah hilangkan dari diri pemuda itu keinginan untuk berzina, dan dia menjadi seorang yang bertaubat dengan taubat yang baik. أحيانا تجد شخصا أو أشخاصا تريد أن تتعامل معهم بالأخوة الإيمانية، لكنهم يركبون أهواءهم ويصرون على أن لا يتعاملوا معك بأخوة الإسلام، فتعامل أنت معهم بما أوجب الله عليك. إن ظلموك لا تظلم، وإن أساءوا إليك لا تسيء إليهم، وإن اعتدوا عليك لا تعتدي عليهم. إذا عصوا الله فيك فأطع الله فيك. قال رجل: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عنهم ويجهلون علي. قال: إن كنت كما تقول كأنما تصفهم المل. المل الرماد الحار، معروف الرماد الذي يكون بعد النار، يوم أن تكون الحطب والجمر وينتهي ويرمحل، يرجع الرماد حارا ثم ينتهي. قال: كأنما تصفهم المل، كأنما تضع الرماد الحار على وجوههم، ولا يزال عليك من الله ظهير. إذن أنت تبذل الحق الذي عليك، تسلم عليه، رد عليك أو لم يرد. إذا كان قد ركب هواه تصله إن كان رحما، تحسن إليه إن كان جارا، وتكف أذاك عنه. إن رجع فالحمد لله، وإن أبى فقد برأت ذمتك، وهو الحامل للوزر ليس أنت، وهو المخالف لأمر الله ليس أنت، لأنك قد بذلت الحق عليك الذي عليك وأحسنت كما أمرك الله، وهو المقصر في ذلك. ولا تعود نفسك الانتقام فتقول: ما دام أنه ظلمني سأظلمه، أو كذب علي سأكذب عليه، أو فعل بكذا سأنتقم بكذا. لا تكن انتقاميا، ولمن صبر وغفر إن ذلك من عزم الأمور. Kemudian beliau mengatakan, terkadang engkau mendapatkan seseorang atau beberapa orang,
engkau ingin bermuamalah dengan mereka dengan muamalah yang baik. Engkau ingin menjalin persaudaraan dengan mereka. Namun mereka mengikuti hawa nafsu mereka dan mereka berjalan dan terus bersikeras untuk bermuamalah denganmu, bukan dengan muamalah Islamiyah. Maka jalan keluarnya adalah tetap engkau itu bermuamalah dengan mereka dengan apa yang Allah wajibkan kepada dirimu. Seandainya mereka menzalimi engkau, maka jangan engkau balas kezaliman itu kepada mereka. Seandainya mereka berbuat kejelekan kepada dirimu, maka jangan engkau berbuat kejelekan kepada mereka. Seandainya ada orang yang berdusta kepadamu, jangan engkau kemudian berdusta kepada mereka. Pernah datang seorang lelaki kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian lelaki ini mengatakan, ya Rasulullah, aku memiliki beberapa kerabat, beberapa saudara. Aku berusaha menyambung silaturahmi dengan mereka, tetapi mereka yang memutuskan persaudaraan tersebut. Aku ingin lemah lembut dengan mereka, tetapi mereka tidak menginginkan seperti itu. Aku ingin berbuat baik kepada mereka, tetapi mereka justru berbuat kejahatan kepada diriku. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan kepada orang tersebut, ketahuilah, seandainya engkau terus-menerus berbuat kebaikan kepada mereka, walaupun mereka itu memutuskanmu, maka seakan-akan engkau itu melemparkan di muka-muka mereka itu al-mul. Kata beliau, al-mul adalah bara api atau abu yang itu muncul dari bara yang telah hilang apinya. Al-mul maknanya adalah bisa dimaknakan dengan pasir yang panas, ataukah bisa dimaknakan dengan bara api yang itu sudah menjadi abu tetapi masih panas. Artinya, kata beliau, seakan-akan engkau itu meletakkan bara api yang panas di wajah-wajah mereka, dan engkau senantiasa diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketahuilah, seandainya itu terjadi kepada dirimu, maka tetap engkau lakukan kebenaran yang telah Allah wajibkan kepada dirimu. Seandainya mereka tidak mau menjawab salammu, tetap engkau berikan salam kepada dia. Seandainya dia orang yang berhak untuk kita kasih sayangi, maka kita kasih sayangi. Seandainya dia berhak orang yang berhak untuk diberikan kebaikan, maka kita berikan kepada dia. Seandainya dia berikan, kita hilangkan kejelekan kita atas mereka. Seandainya dia itu membalas dengan sesuatu yang buruk, dia membalas dengan sesuatu yang tidak sesuai dengan apa yang kau berikan, maka engkau telah terlepaskan dari beban, dan dia yang akan menanggung dari dosa-dosa tersebut. Dia yang menyelisihi perintah Allah, sedangkan engkau tidak menyelisihi perintahnya. Engkau telah memberikan hak yang semestinya kewajiban, engkau telah melakukan kewajiban yang semestinya engkau berikan kepada dia. Tetapi dia adalah seorang yang menelantarkan kewajiban tersebut. Maka jangan engkau balas kejelekan mereka dengan kejelekan. Jangan engkau biasakan dirimu itu menjadi orang yang pendendam. Jangan engkau menjadi orang yang pendendam. Misalnya engkau mengatakan, selama dia itu menzalimi saya, maka saya akan membalas kezaliman tersebut. Selama dia mendustakan saya atau berdusta kepada saya, maka saya akan berdusta kepada dia, dan lain sebagainya. Jangan engkau menjadi orang pendendam. Jangan engkau menjadi orang yang suka mendendam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yang artinya, dan barang siapa yang dia bersabar dan dia memaafkan kejelekan yang orang berikan kepada dirinya, maka itu adalah sebaik-baik balasan yang dia lakukan. Al-ukhuwatul imaniyah ni'mah an'ama Allah biha 'ala 'ibadihi al-muslimin. من حرمها فهو المحروم وهو الذي أحرم نفسه. هاجر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى المدينة، وفيها الأوس والخزرج قبيلتان في المدينة، كل أهل المدينة داخل هاتين القبيلتين، وكان بينهما حروب. واليهود حول المدينة منقسمون قسمين، قسم يناصرون الأوس وقسم يناصرون الخزرج. فعندما هاجر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وكان
قد أسلم من أسلم من الأوس والخزرج وأسلم البقية، تركت الحروب تماما. فقال الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. إذا صاروا بنعمته إخوانا. ما هي نعمته التي أنزلها عليهم؟ هي الإسلام وهجرة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ألم تكونوا متفرقين فجمعكم الله بي. جمعكم الله بي. إذا تابعنا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فسنتآخى، وكلما قصرنا في متابعته قلت الأخوة ولا بد. Kemudian beliau mengatakan, ketahuilah sesungguhnya persaudaraan yang dibangun di atas keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kenikmatan yang Allah berikan kepada kaum mukminin. Siapa yang dia terluputkan dari kenikmatan tersebut, maka sungguh dia telah terluputkan dari kenikmatan yang besar. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kenikmatan itu kepada hamba-hambanya. Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah, beliau mendapatkan di dalam kota Madinah tersebut dua kabilah yang besar. Yang satu adalah kabilah Aus dan yang kedua adalah kabilah Khazraj. Dan setiap penduduk Madinah mereka terbagi, kalau tidak menjadi kabilah Aus maka mereka kabilah Khazraj. Kemudian terjadilah pertempuran yang lama antara dua kabilah tersebut. Kebetulan di sekitar kota Madinah terdapat orang-orang Yahudi. Orang Yahudi juga mereka terbagi menjadi dua. Ada kelompok yang mereka membantu suku Aus dan ada kelompok yang mereka membantu suku Khazraj. Namun ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah, kemudian sebagian para sahabat dari kalangan Aus dan Khazraj mereka telah masuk Islam. Kemudian menyebar dakwah Islam di kota Madinah, berhenti dengan total peperangan yang telah terjadi bertahun-tahun. Dan itu adalah kenikmatan yang Allah berikan kepada mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam ayatnya yang artinya, dan kalian berpegang teguhlah semua dengan tali Allah dan jangan kalian berpecah belah. Kemudian ingatlah oleh kalian kenikmatan Allah kepada kalian ketika kalian sebelumnya bermusuhan. Kemudian dengan kenikmatan Allah kepada kalian, kalian menjadi orang yang bersaudara. Artinya, mereka menjadi orang yang bersaudara setelah mereka sebelumnya bertempur. Mereka menjadi orang yang saling merajut persaudaraan. Apa persaudaraan itu? Persaudaraan itu adalah Islam. Persaudaraan itu adalah hijrah bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karena itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang artinya mengingatkan kepada para sahabat dari kalangan Ansar, apakah bukankah kalian sebelumnya dalam keadaan berpecah belah, kemudian Allah kumpulkan kalian dalam satu kalimat dengan sebab aku. Artinya, ketika kita mengikuti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sebenarnya, maka kita akan menjadi orang yang bersaudara. Tetapi ketika kita mengurangi pengikutan kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka yang akan terjadi adalah kekurangan dan kekeringan di dalam persaudaraan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ja'ala Allah al-ukhuwah al-islamiyyah dakhilatan ma'ana fi kulli salah fardan aw nafilah. فنحن نقول في كل ما نقرأ التحيات السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فنحن نسلم على إخواننا الصالحين في كل ركعة. كل مسلم عنده جزء من الصلاح.
جزء من الصلاح، وهم بين مقل ومكثر على قدر إيمانهم وأعمالهم الصالحة، فأنت تسلم عليهم في كل صلاة. قد أكون مختصما معك وأصلي وأسلم عليك في أثناء صلاتي، فأقول السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. هل يصح أن أقول إلا فلان لا تسلم عليه يا رب؟ ما ستبطل صلاتي، فلا بد أن أسلم عليه في جملة الصالحين ولا أستثني. وهكذا ربط الله بيننا أحياء وأمواتا، فيمر الرجل من جانب المقبرة ويقول السلام عليكم دار قوم مؤمنين أنتم السابقون ونحن اللاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. فربط الله بين المؤمنين أحياء وأمواتا، فنحن نسلم عليهم وهم في قبورهم، حتى لو كان الشخص مختصما مع شخص ميت كانوا أعداء قبل أن يموت، ما يستطيع يقول السلام عليكم دار قوم مؤمنين إلا فلان، لا يمكن، فلا بد أن يسلم عليه. فانظر كيف ألزمنا الله بالأخوة، حتى ولو كان الإنسان ما يريد فإنها تفرض عليه فرضا. Ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan persaudaraan di atas keislaman masuk di dalam amalan salat yang kita lakukan setiap hari. Apakah itu salat yang wajib ataukah itu salat yang sunnah? Kita disyariatkan mengatakan di dalam setiap salat kita membaca at-tahiyat, keselamatan kepada kami dan kepada hamba-hamba yang saleh. Kita memberikan salam kepada hamba-hamba yang saleh. Semuanya di dalam setiap rakaat yang kita lakukan di dalam setiap salat kita. Setiap muslim pasti mereka akan membaca doa tersebut. Pasti dia akan mengucapkan salam kepada saudaranya, kepada seluruh kaum muslimin dan mukminin di dalam setiap salat dia. Kadang kita bermusuhan dengan seseorang, kadang kita bermasalah dengan seseorang, tetapi kita tetap di dalam salat kita mengatakan dan keselamatan kepada seluruh hamba-hamba yang saleh, padahal kita sedang bermusuhan kepada dia. Dan tidak mungkin kita mengatakan di dalam salat kita keselamatan kepada hamba-hamba Allah yang saleh kecuali fulan dan kecuali fulan. Tidak mungkin kita mengatakan seperti itu. Kalau kita mengatakan seperti itu maka akan batal salat kita. Tetapi kita pasti dan harus mengucapkan salam kepada semua orang-orang mukmin yang saleh. Maka ini adalah bentuk bagaimana keimanan masuk di dalam amalan-amalan salat. Bagaimana persaudaraan masuk di dalam amalan-amalan salat. Begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikat persaudaraan di antara kaum mukminin. Apakah mereka orang yang hidup atau mereka orang yang mati? Antara orang yang hidup dengan orang yang mati. Ketika seorang melewati atau memasuki kuburan, disunahkan bagi dia untuk membaca doa yang artinya keselamatan kepada kalian, pemilik rumah orang-orang yang saleh. Kita meminta kepada Allah untuk kita dan kepada kalian keselamatan. Allah Azza wa Jalla mengikat di dalam doa tersebut antara orang yang hidup dan orang yang mati, yang mereka semua adalah orang-orang mukmin. Mereka berada di kuburan mereka. Kadang terjadi permusuhan dan perseteruan antara dirimu dengan orang yang ada di kuburan sebelum dia meninggal. Tetapi di dalam doa tersebut tidak mungkin kita kecualikan orang tersebut. Tidak mungkin kita membaca doa keselamatan Allah kepada kalian kecuali bulan dan bulan. Ini tidak mungkin. Maka lihatlah, wahai saudaraku, bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kepada kita semua dengan persaudaraan, walaupun seorang yang itu hidup dan orang yang lainnya itu telah meninggal. ختاما نبشركم بشارة عظيمة، فنحن نتذاكر الأخوة فيما بيننا، أخوة الإسلام. إن الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم
سماكم إخوانه وتمنى أن يراكم. سلم ذات مرة على المقبرة، على القبور، على الأموات، فقال: السلام عليكم دار قوم المؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وددت أنا قد رأينا إخواننا. قالوا: يا رسول الله ألسنا إخوانا؟ قال: أنتم أصحابي وإخواني الذين لم يأتوا بعد. فانظر كيف الذين حوله أصحابه يحبهم ويحبونه، وسلم على أتباعه الذين قد ماتوا، وتمنى رؤية إخوانه الذين لم يأتوا بعد. من أنا ومن أنت حتى يتمنى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم رؤيتنا؟ نحن نتمنى رؤيته، ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يمتعنا برفقته في الجنة. نسأل الله أن يمتعنا برفقته في الجنة، ونسأل الله أن يحيينا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ويميتنا عليها، إنه جواد كريم والحمد لله رب العالمين. Kemudian yang terakhir beliau menutup dengan sebuah berita gembira yang sangat agung. Ketahuilah, ketika kita berbicara tentang persaudaraan di antara kita, persaudaraan yang dibangun di atas Islam dan iman, ketahuilah bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menamakan kalian semua sebagai saudara-saudara beliau. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ingin melihat kalian semuanya. Pada suatu hari, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melewati sebuah kuburan. Kemudian beliau mengatakan, keselamatan kepada kalian wahai pemilik kuburan dari kalangan kaum mukminin. Kita dan kalian insya Allah akan bertemu. Kemudian beliau mengatakan, sungguh aku berharap kalau aku melihat saudara-saudara aku. Ketika mendengar ucapan ini, para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan kepada beliau, ya Rasulullah, bukankah kami adalah sahabat-sahabat engkau? Bukankah kami adalah saudara-saudara engkau? Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabat, bukan. Kalian adalah teman-temanku. Kalian adalah teman-temanku. Sedangkan saudara-saudara aku adalah mereka yang datang sepeninggal aku, dan aku ingin melihat mereka. Lihat, wahai saudaraku, bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan di sekitar beliau sahabat-sahabat beliau, tetapi dan beliau cinta kepada sahabat dan sahabat cinta kepada beliau. Namun justru beliau ingin bertemu dengan saudara-saudara beliau yang belum datang dan belum beliau jumpai. Beliau ingin melihat saudara-saudaranya yang datang sepeninggal beliau. Siapa saya dan siapa engkau? Sampai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkeinginan melihat kita. Yang semestinya adalah kita berkeinginan melihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Namun ini semua adalah berkat ukhuwah imaniyah. Sungguh kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar memberikan kepada kita semua kenikmatan untuk menjadi teman beliau di dalam surganya. Kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menjadikan kita semua sebagai temannya di dalam surganya. Dan kita juga meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menghidupkan kita semua di atas sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan mewafatkan kita di atasnya. Walhamdulillahirabbil alamin. Demikian para perjuangan dari